Gawn nhw am wybod. Dynnu lawr siwr aeth. Cael dau o pesta. O, mae hwnna'n un da, dyna. Barod? Fari bod eich i dod, fari. They've asked us to make little wood creatures to look after the woodland. Whoa, yes, da ni'n mynd i fod isio meth hynna. So dwi'n mynd i ddangos i chi, oce? Mae'n taflu fyny. Bo'n fi. Bar. Wel, dwi'n meddwl bod y gynulleidfa dynio bach o coed yna i ddechrau. Ond, mae'n gwrach i ddeud, bod hi angen neud byd a chydig yn fyw hwnna fa. Methu. So be mae di gofyn, dwi eisiau neud cymysgedd, a da ni angen casglu pethau, neud y cymysgedd. Nad olau llawn y lloer, ar noson Calan Gaeaf oer, a thithau'n dywelu dan wrlid yn swatio, yn y fynwant. Mae'n rhywbeth erchill. Dyma'r wrach. A'i chrochan, dyma o'r chrochan de. Dyma'r wrach a llond ei chrochan, o wenwyn hir yn brysur ffrtian. Mae Dracula yn tynnu het yr hen wrach. Yn llwyr dros ei ben, ac ei mwy o strach. Ni angen chwilio am sôn anifal, neu sôn feddal. Dau! Doedd yn ein sgerfod allan o Mae'n hyfryd jyst gallu gwybod bod plant blaen a gyd yn gallu dod allan efo'i gilydd i'r coed a mwynhau a'r cyswllt yna hefo fatha natur adeg yma'r flwyddyn yn dechs. Mae yna gymaint dyddi yma fatha efo Halloween lle a mae yna sôn gymaint am plastig a iawn mae'r plant yn cael hwyl efo hynny ond mae'n gret iddyn nhw cael y cyswllt dydy efo natur adeg yma'r flwyddyn Ie, bod nhw'n neud o heb feddwl, bod nhw jyst allan y chwarae nhw'n Ie. So bod nhw'n mwynhau a bod nhw'n meddwl hyn hwan. Bod nhw'n jyst mwynhau a bod nhw'n neud hen baddodiadau fatha cyswllt efo dyn gwyrdd yn y coed a dyn nhw'n sylwi bod nhw'n neud o na di. Bod nhw'n jyst yn creu atgof, so hynna'n mynd i fod yn ddefn hynny nhw'n dod. O'n i'n licio neud dynion, y gwyneba dynion allan o clai. Na! O'n We like the fact that things like this are available for children of the local area to come and attend. Job da! Iawn o'n neud hyn.